Walau makan sederhana, ikan asin sambel lala. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda, itu sehat atas bawah. Hitung belanja, pasti ada salahnya. Menghitung asmara, pasti tak pernah salah di luar kepala. Ngakopa'. Panyabbit, ombâr sè tè'-dântè' èko. Lakar bânnè niat nèko pangajiân, tar niat nèko orkes rèya. India. Ayo, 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 pakalowar HP-na, rekam, rekam kabbhi. Ya. La, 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 la. La, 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 la. Berumah megah, bermobil mewah. Sè ro'-noro'. Itu tujuan banyak manusia. Harta berlimpah. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Shaleh sè dhâri Batuan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi ajunan Kiai Abdul Hayyi sè dhâri Pondok Pesantren Raudhatul Amin, ajunan Kiai Misrun, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir sa'at samangkèn, tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tokoh masyarakat, ajunan Bapak Hairuddin selaku pemangku Dhisa Gunggung, juga hadir di tengah-tengah kita anggota legislatif Kabupaten Sumenep, yaitu Bapak Haji Musahwi beserta Ibu. Babhinkamtibmas, Bapak Budi, Babinsa, Bapak Muhayyi, dan juga Kapospol Bapak Suwandi, Jam'iyah Sholawat Al-Aqsa sè ampon mimpin tamosan sholawat kaulâ ajunan molaè ghellâ', Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil Bapak Ahmar, Pak Sa'di sekeluarga, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân ibu-ibu muslimat, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È malem samangkèn ètakdir apangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong apolonga kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi parantara, dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan tekka hajhât è dhunnya. È akhèrat kaulâ bân ajunan samoghâ'â èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra maso' dâ' ka naraka, kaulâ bân ajunan langsung dâ' ka sowarghâna Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, Nabi Muhammad ka'dinto merupakan Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Ghustèna para nabbhi bân para rasul. Beliau merupakan khairul bariyah, manossa palèng bhâghus, manossa palèng saè ka'dinto merupakan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kalabân kabhâghusânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ngaollè pan-saponapan kabhâghusân, sampè' kaulâ bân ajunan dinyatakan sebagai khairu ummah atau khairul umam. Khairu ummah, ommat sè palèng bhâghus. Tadâ' ommat sè palèng bhâghus melainkan ommat Nabi Muhammad. Kaulâ bân ajunan ka'dinto dinyatakan akantèng dâ' kabhâghusân Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan pas noro' bhâghus sakalè. Amin, Allahumma. Mangkana neng syariat nèka, wa kullu ma yata'allaqu bisyarif, pa'-napa'a saos mon la akantèng dâ' ka bhârâng bhâghus nèka noro' bhâghus. Kolè'èng embi', kolè'èng sapè. Makè la kolè'èng sapè, makè kolè'èng embi', kèng mon dhâddhi bâddhâna Qur'an, bân marè ngajhi bi' orèng èciom, padahal kolè'èng sapè. Kolè'èng sapè, kolè'èng embi', padâ bân sè èghâbây kolè'èng Qur'an, kèng mon abhâreng bân sè bhunter, bân anyanyi ètappor. Napa bhidhâna? Jhâ' padâ kolè'èng embi', sè sèttong mè' èprok-kepprok èsantap, sè sèttong mè' èyom-cèyom. Bhârengnga sè ta' padâ. Manossa nèka napa cang-kancana, manossa nèka napa cang sè èkapolong. Akantèng ka sèra kaulâ bân ajunan, orèng sè akantèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto noro' bhâghus ghârâ-ghârâ bhâghussa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto, hadirin, Nabi Muhammad nèka toman mator dâ' ajunan Allah, "Inna ummati aqsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala." Ya Allah, ommat dhân kaulâ, ommat Nabi Muhammad nèka palèng pandâ' omorra. Adâ' omor sè palèng pandâ' dâri nabbhi-nabbhi lambâ' sampè' Nabi Muhammad, sè padâ pandâ' omorra bân kaulâ ajunan nèka. Nabbhi Nuh nèka omor 850 taon. Nabbhi Adam nèka omorra lebbi 1000, bâdâ sè adhâbuwâghi 1050. Dhâddhi lambâ' nèka omorra ka'dinto atosân. Kaulâ bân sampèyan ta' osa atosân. Omor 90 bhâi rempa'. Èngghi, kan? Jhâ' omor 60 bhâi bâlâkè' bân bâbinè' la tèdungnga laèn. Bâlâkè' la tèdung è langghâr, bâbinè' nyelkèt ka dâpor. Omor 60. Ta' odi'. Ponapana sè la odi'? Oh, ta' odi'. Ghulâ bâru onèng, bâ, jhâ' ghulâ ta' onèng, jhâ' ghulâ odi'. Iyâ, nyagghu matè sè acaramah rèya. Oh, mon omor 60 ta' odi', Bi. Ta' odi'. Mè' tèdungnga pèsa, bâ, pola la. Wala towa jhâ' kerso. Ker-ker ta' maso'. Arè pamolè kadâ' rè. Samangkèn dâ' karèna rè. Abi' duwâ'ân. Allah. Madhâddhi kudunya samangka. La ommat-ommat lambâ' nèka omorra lanjhâng. Aèbuwân, hadirin. Atosan, 850. Abu, mon pas kaulâ bân sampèyan, mè' pas sampè' omor pas sampè' aèbuwân, bârâmpa otangnga ka Bang Mekkar kèra-kèra? Nèka. Allah, jhâ' nèka omor nèng 60 bânnya' otangnga. Bân mènggu katamoyan, kodhu long-molong ollè ghân 50. Settorraghi. Iyâ, ko'. Berarti bânnya' nasabah dinna' rèya. Bah, ommat-ommat lambâ' nèka omorra lanjhâng, hadirin. Tapè bhunten untuk ommat Nabi Muhammad, omorra èpapandhâ'. Karena omorra nèka pandhâ', tentu lakona sakonè'. Ommat Nabi Muhammad nèka ibadana mon abahas lako, bhâjângnga, ya ta' nyapo' ka bhâjângnga ommat lambâ'. Jhâ' la omor 60 bân omor 600 pas soro padâ, pagghun bânnya'an sè 600. Pasana ommat Nabi Muhammad nèka, kaulâ bân ajunan nèka sè la omorra nèng 60, pas pasana nèng sataon sakalèyan. Ommat-ommat lambâ' nèka bâdâ sè saarè apasa, saarè abhuka, saarè apasa. Bâdâ sè sabulân apasa, sabulân abhuka, sabulân apasa, sabulân abhuka. Ommat Nabi Muhammad nèka sè la omorra nèng 60 ka 70, pas pasana lèkè nèng sabulân eppol, nèka ghi' dântè' sataon polè sè dâpa'a ka sabulân apasa nèka. Tanto omorra palèng pandhâ', kalakowanna ibadana palèng sako-. Kadhi napa jawabanna Allah dâ' ka Nabi Muhammad? "Dina Muhammad, mon karo kèng omor la pandhâ', mon karo kèng lakona dhiddhi', sè pentèng ghânjhârânna bânnya'. Dina mon karo ibadana dhiddhi', sè pentèng ghânjhârânna bânnya'." Lha nèka hebat ommat Nabi Muhammad nèka. Lakona dhiddhi' tapè ghânjhârânna bânnya'. Lha kaulâ bân sampèyan kan ta' parlo lako, jhâ' parlo ghâji. Bhender. Dina makè lakona dhiddhi' sè pentèng ghâjina, dina makè lakona dhâmmang sè pentèng ollèna nyopèt. Mon lakona dhâmmang ollèna bânnya' kan. Lah, ommat-ommat lambâ' nèka makè omorra lanjhâng, hadirin. Ternyata ommat lambâ' nèka abhâjâng sakalèyan, ollè ghânjhârân sakalèyan. Saarè samalem abhâjâng lèma kalè, ommat lambâ' coma ollè ghânjhârân lèma. Ommat Nabi Muhammad abhâjâng maghrib ghellâ' sampèyan sakalèyan, langsung èghânjhâr 10. Abhâjâng maghrib sakalèyan, sampèyan èghânjhâr 10. Ommat lambâ' saarè samalem abhâjâng lèma kalè èghânjhâr nèng lèma' saarè. Sampèyan abhâjâng sakalèyan èghânjhâr 10. Kapan abhâjâng bân Isya' 20. Sobbhuna abhâjâng 30. Dhuhurra abhâjâng 40. Asarra abhâjâng 50. Saarè samalem abhâjâng lèma kalè ollè ghânjhârân 50. Sementara ommat lambâ' abhâjâng lèma kalè ollè ghânjhârân nèng lèma'. Lakar lakona dhiddhi'ân kèng ghâjina bânnya'an. Anèka mon abhâjâng biyasa nèka. Mon pas sè abhâjâng ghi' asiwaghân, ètambâi 70 ghânjhârân. Mon pas sè abhâjâng nèka andi' binè, tambâi 70. Ajâ mon binèna sèttong. Wah. Pernah kesokan rajâ ollè? Pernah kesokan rajâ ollè? Rajâ ollè. Oh, bâdâ rajina è bâbâ. Èngghi, jhâ' adâ' rajina rajâ ollè. Takwa, tako' ka sè towa. Ghulâ enten kèng ghulâ istiqomah ghulâ. Ghulâ soro binè'-binè', soro abinè polè kèng ghulâ enten. Soro ghulâ. Bâdâ rèng ka compo' pas adâ' binè duwâ', ghulâ kandhâ ghi' nambit, pas binè'-binè' pas soro ghulâ. Terros. Terros. Terros la abinè polè, terros. Terrossaghi, terros. Terros. Empa' la ngabân bhungkana èko, alhamdulillah. Bhungkana pao, nè'-binè' namen bhungkana pao è compo' nèka, yâ. Dhâddhi, alhamdulillah, ghulâ termasuk èsoro, tapè jhâ' ghulâ istiqomah. Ikatan suami takut istri di rumah. Dong bânnè, kabhunga sampèyan marèn. Lah, ternyata umat Nabi Muhammad mon karo terro ghânjhârân sèttong nèka ta' osa alako. Ghulâ bân sampèyan terro ghânjhârân sèttong, ta' osa alako. Ghân andi' azm, al-azm. Azm nèka napa? Asajjhâ dhâggi' entara ka pangajiân. Sampèyan ghellâ', ko' kèdhi' entara ka pangajiân. Niyat entara, entara. Ternyata kapan bâjâna mangkat, pas lo' bisa sampèyan. Maka sampèyan ghellâ' sajjhâ ka sampon èghânjhâr sèttong, padahal orèng lo' dhâddhi mangkat. Nèka sè èsebbhuttaghi, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Untuk umat Nabi Muhammad, mon karo ghânjhârân sèttong nèka ta' osa alako. Ghân akartek akartro entara kaulâ bân ajunan ampon èghânjhâr sèttong, sementara umat-umat lambâ' mon karo aniyat asajjhâ ta' ollè ghânjhârân mon ta' dâgâ alako. Alako lambâ' nèka baru èberri' ghânjhârân sèttong. Kaulâ bân ajunan ètèkel sadhâjâ ghânjhârân. Nèka termasuk kautamaan sè èbâghi dâ' ka umat Nabi Muhammad, bân ta' èbâghi dâ' ka umat-umat laèn, sakèng dâri moljâna umat Nabi Muhammad kaulâ bân ajunan noro' èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân sampèyan dhi-budhi, lakar bâdâ è dhunnya dhi-budhi. Tapè kaulâ bân ajunan budiyân dâ'-adâ' maso' sowarghâ. Èpakowat dhâbuna Allah, "Inni harramtul jannah ala sa'iril anbiya wa ala sa'iril umam hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." Sèngko' haramaghi sowarghâ. Sowarghâ èharamaghi dâ' ka nabbhi-nabbhi laèn. Nabbhi laèn ta' ollè bâdâ maso' sowarghâ. Ommat laèn ta' ollè bâdâ maso' sowarghâ. "Hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." Sampè' kakè bân ommatta maso' kaadâ'. Budiyân Nabbhi Muhammad ka'dinto, hadirin, ta' ghellem maso' sowarghâ mon ta' sadhâjâ ommatta ka'dinto maso' sowarghâ. Èpamaso' kabbhi, èpamaso'. Tapè bâdâ kalompo' budiyân kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ nèka. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Budiyân maso' sowarghâ nèka orèng apo'-kalompo' bâdâ rombongan. Bâdâ kalompo' orèng binè' èpamèskèn tapè sabbhâr. Nèka noro' kalompo' Siti Fatimah budiyân. Fatimah Az-Zahra abhâreng orèng-orèng binè' sè èpamalarat, èberri' ujiyân mèskèn, tapè sabbhâr, ta' ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ, ta' agruweng, ta' nyoro' mè'. Kan bâdâ biyasana, ro. Mon ta' lu mandi, dhing tatangghâ sè èghubherrâ'. Bâdâ. Pas lakèna ta' èpangèdhâ tèdung. Jhelling doka'è madâ, jhâ' akabin ollè neng 3 bulân, tèghur apa ghelleng haram nga' rantaya beca' èko. Ko' bân kakè akabin lè 4 taon apa-napa ollè ghelleng bân kalong, jhâ' rèng kotang sèttong lè kata' èobâi. Jhâ' rèng kotang apegghâ' bânnè mellèaghi anyar èsambhung bân paniti. Bâdâ sampo dâ' iyâ, Bu. Bu, entar kabbhi orèng arèya. Manglo lakèna tèghâros-koros kabbhi dinna' arèya. Nèkè nè gruweng. Napa? Ètokarè mon ta' alako. Ontong ta' abinè dinna' ko'. Jhâ' nongè tembung bân arè ko'. Yâ, adâ' rèng lakè' ta' alako, tapè tor kadhâng kan rezeki nèka manossa ta' padâ, ta' ènggi, Ka'? Mangkana rèng binè' nèka sèttong, sampèyan nèka mon terro odi'â bhunga è dhâlem akaluwarga nèka sèttong, qona'ah, panarèma, èberri'i 100, dâ' iyâ. Bâdâ 50. Èberri' bârâmpa? Yâ, mon 1000 ca' kemmè 2000 satèya. Èberri' nèng 1000 apa, sampèyan? Èngghi, aslina rèng lakè' nèka kan pagghun terro mabhunga'a rajina, ta' èngghi, Ka'? Tapè kan ta' sadhâjâ kamampuan bisa, karna rezeki nèka manossa kan ta' dhâ-padhâ, Bu. Tèngghâl pasabbhâr, pasabbhâr. Orèng nèka mon bi' Allah nè'mat è dhunnya èkorangè, budiyân è akhèrat nè'matta ètambâi. Ghi. Dhâddhi ta' osa sampèyan, Pak, menghitung belanja pasti ada salahnya. Menghitung asmara pasti tak pernah salah di luar kepala. Ngakopa'. Panyabbit. Ombâr sè tè'-dântè' èko. Lakar bânnè niat nèko pangajiân, tar niat nèko orkes rèya. India. Ayo, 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 pakeluar HP-na, rekam, rekam kabeh. La, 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 la. La, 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 la. Iyâ, la. Ada kelompok orang yang ditakdir kaya, tapi lambâ'. Hah? Lambâ'. Bahasa Indonesiana lambâ'. Dhâddhi padâ budhuna bân sampèyan. Orèng èco-koco bân dhibi' luthut. Tara kemmèya kakè, yâ. Apa pas? Maceng-maceng nèko, Bang. Hah? Ghi' ta' abinè. Mon dhu bu sè kemmè ta' abinè, palakè'è jâ. Heran ghulâ mon bâdâ rèng lakè' nga' nèka nè bisa ta' abinè. Cè'. Oh, kènè'. Oh, iyâ, nè' kènè' la, Ka'. Iyâ, macem kènè' ako' sèr. Cè' endâ', Lè', kènè'. Arèya sè rajâ. Bah. Maksodda rèng towa, Bu, la. Jhâ' ro'-noro'. Jadi, kelompok orang-orang yang ditakdir miskin, sabbhâr nèko budiyân noro' ajunan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Insyaallah, kaulâ bân ajunan sè penting sabbhâr, kor ca' ghruweng, ghi? Ca' ghruweng pasabbhâr. Kèng malarat, yâ. Aghruweng mon ta' andi'. Mon ta' andi' pèssè aghruweng. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Dâ' iyâ bhender. Mon teppa'na pèssè, adhu, makè sè celleng potè. Teppa'na skincare, bhender kan? Iyâ kan bânnya' nèka sampèyan nèka. Nasè' ghuring èbâddhâi ka bingkar. Mowana glowing ollèna bâng mekkar, jâ'. Jhâ' ro'-noro'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada kelompok Sayyidatuna Khadijah, soghi tapè lambâ', soghi tapè ta' cerrè'. Nèka kelompok padâ malarat sè nemmowa nèka, miskin. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Bhunten embiyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kelompok orèng-orèng sè sabbhâr ketika èberri' mèskèn, ketika malarat, noro' Sayyidatuna Fatimah. Kelompok orèng-orèng sè lambâ' ketika èberri' soghi, noro' kelompok Sayyidatuna Khadijah. Kèng duwâ' nèka padâ jhârâng sè èpanggiyâ. Mèskèn sabbhâr, soghi lambâ', nèka padâ malarat. Malarat nèka. Orèng nèka tabi'atta biyasana, mon mèskèn ampo iri ka dhunnyana tatangghâ, mon soghi jerrit. Klitkit. Kèng pasèra orèng sè bisa alèbâdhi duwâ' nèka, sabbhâr ketika malarat, lambâ' ketika soghi. Buh, kaulâ bân ajunan nèka ghâmpang maso' sowarghâ. Makana sampè' bâdâ dhâbuwân sanèka nèka, lho. Nèka dhâbuna Imam Hatim Al-Asam, "Man idda'a hubbal jannah bi ghairi infaqi malihi fahuwa kadzdzab." Pasèra orèng sè ngako terro maso'a sowarghâ, sementara èman sè makalowara dhunnyana, kadzdzab. Orèng nèka mon ta' lebur adi' berri' terro maso' sowarghâ nèka ghendhâk, hadirin. Apa-napa? Karena sè palèng ghâmpang maso' ka sowarghâ nèka kalabân cara adi' berri' nèka. Jelas? Tapi kan malarat adi' berri'. Sanèka, sanèka, sanèka. Termasuk ghânjhârân. Mè' ajhâlmèng pan tèghu' cèthak kemmè' nè. Termasuk ghânjhârân sè lo' ghâ'-bâghâ' nè. Coba neng hadis Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyah." Budiyân mon manossa nèka matè, maka tello' amal nèka lo' kèra pegghâ' aghili ka orèng sè ampon sèdhâ, meskipun sè sèdhâ nèka la ta' bisa alako ibadah. Sè nomer sèttong, shadaqatin jariyah, shadaqah jariyah. Napa shadaqah jariyah? Ulama ahli hadis ngartè'èn al-waqfi, wakaf. Sampèyan andi' tana, èwakafaghi dhâddhi masjid. Sampèyan andi' tana, èwakafaghi ka madrasah. Sampèyan andi' tana, èwakafaghi dâ' ka pendidikan. Sampèyan andi' tana, èwakafaghi dâ' ka lan-jhâlân bhâghus. Sèdhâ sè awakafaghi. Makè la bi' na' potona ta' èwa'-duwâ'aghi, makè bi' na' potona lo' èyaholè. Dâri tana sè dhâddhi wakaf kajâ ghânjhârân aghili ta' bu-ambu dâ' orèng sè awakafaghi nèka. Amin, ko, Bu. Sè la ta' awakaf, pas ta' amin, lek. Amin, lek. Mandhâr bisa awakafaghi budiyân. Kaulâ bân sampèyan mon soro awakaf tana lèbâr kan èman. Sanèka, biyasana kan bâdâ pondok pesantren, biyasana pas memberikan surat edaran, mohon bantuan untuk pembebasan tanah wakaf seharga 100.000 per meter. Bâdâ biyasana kan, ghi? Sampèyan mon èteppanè nga' kassa', nèka berarti sampèyan nèka bi' Allah kèng èpèlè, èpadhâddhiyâ orèng sè andi' ghânjhârân ta' ghâ'-pegghâ'. Mon sampèyan bisa jâ-ngajâ 100.000, sampèyan jâ-ngajâ 100.000, tolès, "100.000 ini wakaf untuk ibu saya yang wafat." Tolès polè, "100.000 nèka untuk wakaf emma' ghulâ sè matè." Tolès polè, satu. Wah, adhu, cè' la karo 300.000. Sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Bâdâ rèng acara apa di bâbâ payong kè. Mon sampè' ka lèma ta' 500 kè. Iyâ, jhâ' nèka kèng conto, mala sampèyan mampu 300, yâ 300. Ya Allah, anèng mon pèyan mellè ghellâng ghân 80 juta ta' èman. Adhu, mon mellè sello' sampèyan, èbâ' è dinna' angrolo' èman. Moghâ ta' andi' parlo pahaduduwan, jhâ' lè' lamang lè' sakonè'. Kalongnga kapan rajâ, jhâ' setiap neng-enneng pas lekkas ojhâ, mello'. Kalongnga sampèyan, rè, Bu, ghellângnga sampèyan, sello'na sampèyan. Nèka mon dâ-padâ kèng abahas rogi, sè rogi nèka asli. Torè, sè partama, sampèyan pamer ka orèng laèn, dhusa napa ta' dhusa? Sampèyan makotor atè tatangghâ. Karna sampèyan niyat nèka terro orèng jhâ' ma'lè uwa', ma'lè lebur, ma'lè terro. Bârâmpa orèng atèna sè èpakotor bi' marghâna ghelleng sampèyan nèka. Secara tasawuf ta' ollè nèka. Merdung, sapor-sapor tako' bârâs andi' dhunnya. Ghulâ bânnè pas mokol raddhin nèka pas jhubâ'. Sè nomer duwâ', ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' matè ghelleng emmas nèka sampèyan nèka ta' torassa sampèyan, èrebbhu' bi' na' potona sampèyan. Ta' kalakowan rogi sampèyan. Bhender? Tor kadhâng ghi' ta' ollè tètto'ong sè èbahas emmas nèka la èkatokar bi' na' potona. Sampèyan mangkèn sè nyarè dâgâ bungo. Èangghuy ollè 5 bulân matè. Dulat. Èpacerrè', nyèng 500 èbu ghellâ' mangkèn. Coba perhatikan, Kanjeng Nabi itu mana dhâbu, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta." Sè asli dhunnyana sampèyan, sè sedekahaghi nèka lho, sè infak nèka lho, nèka sè dhing empèyan. Empèyan awakaf 100 èbu ka masjid, awakaf 100 èbu ka madrasah, nèka sè dhing empèyan, 100 èbu sè èbâghi nèka ta' kèra èlang, tadâ' orèng bisa ngala', è akhèrat bhâkal mellè sowarghâ èangghuy bi' sampèyan saabidhâ. "Wa malu waritsika ma akhkharta," sè èman-paèman, sè èangghuy, sè bâdâ è bhâdhân, nèka bânnè dhing sampèyan, nèka dhing ahli warissa. Bisa saja èkèco' malèng, empèyan ta' torassa. Ghulâ bân sampèyan matè èrebbhu' bi' na' potona. Tapè kan manossa bânnè mèkkèr sanèka, bânnè mèkkèr sè è akhèrat. Tapè mèkkèr sè tako' ta' ngangghuy. Bi-lebbi lakar sapora, Ka'. Jhâ' mon nèka lakar fashion, penampilan nèka. Penampilan. Mangkana nèka koca' acara ghellâ' koca' kol 8. Nèka tegghâ ta' abhâjâng Isya, marè maghrib langsung pabeddhâ'ân. Mon la beddhâ' tebbel nèka makè la masjid pahadân. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' abhâjâng Isya, Bu. Tangghung, Lè', marè abeddhâ'. Mon karo ètambâi lo' apa-apa, sè cè' cermeddhâ ghulâ bâdâ sè ècokor. Pas èpakènè. Bâdâ sè jhung lattè'an polè, èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ', pas èyallè pakatasan. Ngallè pondasi, ta' cocok dhing Pangèran, pas èpacelleng bân po'lo cella', èghi' bâmello pas aghili. Lebur pola tao gerandong kasiyangan, lo. Arè, mon la tebbel bibir, rè. Lo akèkep. Tako' ngallè. Lo ngallè, ngallè dan. Allah. Sè èbât-abâdhi nèka ternyata ghu'-lagghu' kakan ola', Bu. Bi' ola'. Kan nèka mangkèn ghulâ bân sampèyan, ghi. Berumah megah, bermobil mewah. Noro'-noro'. Itu tujuan banyak manusia. Harta berlimpah. Tabbui cong iko. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah, ya. Akhèr tabbui cong iko. Jadi kennengnga ka orkes berarti mangkèn. Hah? La haula wala quwwata illa billah. Wonten. Padahal kaulâ bân ajunan nèka hadirin, bhârâng sè bâdâ è bhâdhân, bhârâng sè bâdâ è bhâdhân ta' dhâddhi ponapa. Mangkana manossa nèka mon pas sampè' bisa infak, mon pas sampè' bisa aberri', maka orèngnga makè sèdhâ ghânjhârânna pagghun èpaghili ghânjhârân. Apa-napa? Aberri' nèka ta' ghâmpang, hadirin, ta' ghâmpang. Jhâ' ollèna berrâ' nèka, ollèna malarat, ollèna lesso. Mangkana sèra sè bisa infak, orèng nèka cara palèng ghâmpang maso' sowarghâ nèka kalabân cara sodako nèka, lho. Mangkana sampè' dhâbuna Imam Hatim, "Man idda'a hubbal jannah bi ghairi infaqi malihi fahuwa kadzdzab." Pasèra orèng sè ngako terro maso'a sowarghâ, kèng cerrè', adâ' carètana orèng cerrè' nèka maso' sowarghâ. Karna ca'èpon orèng Sumenep nèka mano' perrè' nongko' tas nangka, orèng cerrè' maso'. Sampè' bi' ulama èdhâbuwâghi, dhâ'ârna orèng lambâ' nèka dhâddhi tamba, kèng mon dhâ'ârna orèng cerrè' nèka dhâddhi panyakèt. Ghulâ mèkkèr abit, masa' dhâ'ârna orèng cerrè' dhâddhi panyakèt? Masa' jhâ' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân, Bu', mè' ta' dhâddhi panyakèt. Jhâ' rèngan dudul sè èangka'aghi ollè samènggu bâdâ è dâlem kulkas èpakalowar polè bâgi. Matè kabbhi tatangghâna. Bâtanggi jhâ' manossa nèka jhân soghi bânnè jhân lambâ' jhâ' jhân cerrè', Bu'. Ta' mon zaman lambâ' bâdâ dhâ'ârân ta' èabi' ghi' laè bâgi ka tatangghâ mon ta' èabi' dhâ'âr, Lè', èman. Yâ, Lè', ta' èabi' lambâ', mangkèn kapan soghi jhâ' andi' kulkas sampèyan. Apana polè wâ'-buwâ'ân jhâ' makè nasè' è kulkas mangkèn. Mon sè nyama kocor, alhamdulillah, tombu bulu dâgâ'ân. Jhâ' kocor ajânggu'ân è dâlem kulkas dâgâ'ân. Abit ghâllu. Arapa? Cerrè'. Ngèdhing, Rè'. Nyambit. Ah, cukup mè, Na'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, korang 10 mennit la. Dinah jhâ' unjuk rasa, Bu'. Ayo, pamarèya ghâllu. Jhâ' ter-kobâtèr. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng nèka bisa èkoca'aghi lebur maso' sowarghâ nèka kalabân sedekah. Ma' sedekah. Nomer sèttong, sedekah nèka berrâ', hadirin. Nèka palèng ta' cocok ka napso sedekah nèka. Ngajhi Qur'an, enten lo' pètè berrâ' ghulâ bân sampèyan. Jhâ' dâ' modal la. Maca sholawat, enten dâ' modal la. Kèng mon asodako nèka, hadirin. Sala ollèna dhunnya nèka ollèna malarat, pas ghulâ bân sampèyan ètakdir lebur ka dhunnya. Sè ghi' bisa makalowar dhunnya nèka, maka kalabân cara lambâ' nèka ghulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ. Orèng-orèng sè lambâ' nèka budiyân ngèrèng Sayyidatuna Khadijah. Siti Khadijah nèka èkabin bi' Ghustè Nabi Muhammad orèng palèng soghi, tapè Siti Khadijah nèka wafat dâlem kabâdâ'ân palèng malarat, hadirin. Mandhâr dhâddhi orèng sè lambâ' kabbhi. Mandhâr dhâddhi orèng lambâ', amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Bahkan, budiyân sampè' èdhâbuwâghi, antara orèng lambâ' bân kèyaè nèka ghâlluwân orèng lambâ' maso' sowarghâ. Ghâlluwân orèng lambâ'. È bâng-lèbâng sowarghâ nèka bâdâ orèng ajhâjhâr, maso'a ka sowarghâ, arebbhu', ca'na sèttongnga, "Ko' sè maso'a," ca'na sèttongnga, "Engko' kadâ', ko' kadâ'," pas èentarè malaèkat. "Sapa kakè maso' sowarghâ?" "Dân ghulâ orèng sabbhâr ghulâ, malaèkat." "Sabbhâr?" "Èngghi, sabbhâr ghulâ." Ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng nèka mon sabbhâr, ghânjhârânna ta' osa tong-bitong budiyân. Sampè' ghânjhârânna adâ' bângal mètong sakèng dâri bânnya'na ghânjhârân orèng sabbhâr. Dhâddhi ghulâ maso'a sowarghâ. Tao dhi' sapa kakè? Jhâ' mon sabbhâr jiyâ maso' sowarghâ. Ghi' onèng dhi' kèyaè. È kemma kèyaèna kakè? Bâdâ è budi. Nyorot. Nyorot sè sabbhâr. Dâteng polè èttonga. Sapa kakè? Dân ghulâ orèng sè iman bân tako' dâ' ajunan Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Orèng nèka mon atèna iman, lakona bhâghus, nèka ca'èpon maso' sowarghâ bân ta' war-kalowar polè dâri sowarghâ. Tao dhi' sapa kakè? "Innal ladzina amanu wa amilus solihat," tao dhi' sapa? Ngajhi lambâ'. È kemma ghuruna kakè? È budi. Nyorot tapok dâggi', Bu. Nyorot ka budi. Mo kèyaèna maju kadâ'. Kakè sapa? Kèyaè ghulâ, malaèkat. Maso'a sowarghâ? Èngghi. Ma' bisa? Yâ, jhâ' rèng ghulâ ustad. Jhâ' rèng kaulâ ustad. Nyaratat bânnè. Bânnè pas nyaratat. Oh, sampèyan sè ngajhâri jhâ' rèng sabbhâr maso' sowarghâ. Èngghi. Jhâ' orèng iman tako' ka Allah maso' sowarghâ, sampèyan sè ngajhâri. Èngghi. Bân Allah ajhânjhiyaghi bahwa orèng-orèng sè nyebbarraghi èlmo ka'dinto bhâkal èpamaso' sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanya'aghi bi' malaèkat, "Empèyan sè bisa molang nèka lè kan bâdâ pondhugghâ?" "Èngghi, malaèkat." "Sè abângon pondhuk lè kemma pèssè empèyan?" "Yâ, èbèrri' rèng nyombhâng." Èbèrri' rèng nyombhâng kassa kaulâ. Yâ, dâ' rèng nyombhâng, yâ, ta' mampu kadhibi', bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng semmèn, bâdâ sè nyombhâng kabâ', bâdâ sè nyombhâng kandhâ. Iyâ, ta' ri'-berri' èrasanè kèyaèna bâdâ, kan? Jadi termasuk nyamana nyombhâng kandhâ. Akhèrra sè soghi nèka sè èpakadâ'. Ghu ta' sè soghi nèka maso' sowarghâ sabellumma kèyaè, hadirin. Bâdâ hikayat neng kètab èdhâbuwaghi saka'dinto sakèng dâri moljâna orèng sè lambâ'. Tapè kan kaulâ bân sampèyan malarat lambâ' nèka. Anapa mè' malarat? Èman obâng sè nyarè sarèna malarat. Pas obâng nèka sesuai kalabân bur-leburna kaulâ bân sampèyan, pas èpakalowar. Mangkana mon ta' parcajâ jhâ' èman, sampèyan mon lèbât ka Lao' Kanto nèka sampè' dâ' ka Mekkasân, pas è jhâlân bâdâ, "Onta lagi, onta lagi, onta lagi, onta lagi, onta lagi," sampèyan molaè bâgi' dhi' ojhâ ta' la amen-kromen, jhâ'. Sèketan, billahi maso' polè. Bhender, bhender. 5.000, maso' polè. Pas ngala', pas 2.000, pas èbâghi. Dâri salamet sè pèttong toron, nè. 2.000 salamet sè pèttong toron. Abâ, è Mekkasân bânnè Songennep mangkèn 2.000 nèka èghibâ kemmè sakalèyan, Bu. Bânnè pas sè pèttong toron. Mon pas majâr 2.000 kemmè sè pèttong toron, bangkrut jeddhing aja. Mangkana ghulâ ngabâlâ ka tokang mal-amal, sampèyan mon tokang siaran amal, mon sampèyan tokang tegghu' ngemmik, mon asakalangkong ka orèng masang, pas sasowai sakalangkongnga sampèyan bân ri'-berri'na orèng. Ma'lè sè masang padâ sadar. Mon masang nèng 2.000, jhâ' jhâng-lanjhâng. 2.000, sakalangkong, cokop. Yâ mon nèng 2.000. Èngghi, èngghi, bokong mola berri' nèng 2.000. Sakalangkong nè, yâ. Mon 5.000, tambaè. Terros sakalangkong, mandhâr ètarèma bi' Allah amalla sampèyan. 5.000. Mon 10.000, mator sakalangkong, mandhâr ètarèma amalla sampèyan, bân samoghâ sampèyan èparèngè bâlessan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10.000 nèka. Mon 20.000, palanjhângan polè, mator sakalangkong, samoghâ ètarèma bi' Allah, bân samoghâ èparèngè bâlessan kalabân bâlessan samporna, dhunnyana sampèyan jhân bânnya' na' potona solihin solihat, mandhâr ghi' èdhâpa' ka Mekkah Madinah. 20.000. Mon 50, palanjhâng. Mon 50 nèka bânnè karo palanjhâng, sambi akoronno' rowa. Mator sakalangkong. Nah, 50 rowa. Nèka. Dhâddhi orèng bâdâ è bungkona jâ tao jâ, makè lo' entar ka embong tao mon la. Sakalangkong. Mon sampè' du kalè berarti 100 ollèna dâ' iyâ. Dhâddhi mon la akoronno' lèma kalè berarti 250 sanèka. Mator sakalangkong ka mobil Avanza celleng sè kadhâjâ, sè aparèng obâng mandhâr bi' Allah, amal sampèyan ètarèma bi' Allah, mandhâr èparèngè bâlessan dhunnya akhèrat, sampèyan sehat bârâs salamet, na' potona bhâjjhrâ, mandhâr ghi' dâpa' ka Mekkah Madinah, bân mandhâr budiyân sampèyan maso' sowarghâ bân dal-sandalla. 50. Mon sampè' aberri' 100, jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. La bâca kabbhi, mon tadâ' sè èbâca ngala' Qur'an, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Dhâddhi mon maca Yasin pa' kalè berarti 400 ollèna jâ. Jhâringan aberri' nèng 1.000, ya Allah. Pèssèna karènèngan. Èontallaghi lopot lè ka dicantèng. Pas sakalangkong sampè' mobilla compet pagghun ta' ambu. Sampè' kalagghuna pèssèna èsarè lo' ètemmo. Orèng kan mèkkèr kèya mon nèng 1.000 bisa maso' sowarghâ, anu apa masangnga 5.000? Kabella'aghi ka sampo masang 1.000 jâ, Bu. Ta' nandhing sowarghâ 1.000. Nya' lettè kongghâ pas sowarghâ pagghun 1.000. Jelas? Èngghi. Ngono kèng dem. Sakalangkong, cok. Jhâringan 2.000, pas tèghâ. Mator sakalangkong. Sè èpasang 2.000. Haram ta' po' kasetrum malèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana berrâ', hadirin, "Man idda'a hubbal jannah bi ghairi infaqi malih fahuwa kadzdzab." Orèng nèka mon ngoca' terro maso' sowarghâ, kèng cerrè' ta' lebur adi' berri', ghendhâk, hadirin, ghendhâk. Tapè insyaallah mon orèng Madhurâ lebur adi' berri' kabbhi, ta' ènggi? Lebur adi' berri'. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan ètarèma'a. Amin. Amin, Allahumma. Bân usaha'aghi pa'ikhlas. Sè nyama ikhlas nèka napa? Sè nyama ikhlas nèka kaulâ bân ajunan marè niyatta niyat karna Allah, marè èbâghi, ta' osa kèr-pèkkèr polè. Nèka ikhlas nyamana. Sèttong niyat karna Ghustè Allah. Iyâ, bâdâ terro kadhâng orèng ikhlas nèka untuk ajâgâ keikhlasan, pas dâgâ ta' èopatao ka orèng. Bâdâ. Kan bâdâ sombhângan ro' masjid. Sumbangan pertama 500.000 dari Bapak Masduki. Paha koto' sèttonga. Ta' ikhlas, Cong. Èkabâlâ Masduki, èko. Mon èkabâlâ nyamana jâ ta' ikhlas, Cong. Sumbangan kedua, 2 juta dari Bapak Misnawar. Ta' ikhlas kèya, Cong, èkabâlâ Misnawar, èko. Sumbangan ketiga, 50.000 dari hamba Allah yang tidak mau disebut namanya. Lho, mon ajâ ikhlas jâ, Cong. Sodako jâ kodhu nga' jiyâ, jhâ' lè kabâlâ, Cong. Ajâ ikhlas mon nga' jiyâ. Lho, jâ kennèng tendhâ jâ, Cong. Tao jâ, Cong. Sapa cang kakè jâ? Ajâ engko' jâ, Cong. Lotto'an bân sè adâ'ân, dhu, jâ. Salalu nèng 50.000. Dhâddhi, ikhlas nèka ta' berkaitan kalabân èpapaddhâng, ta' èpapaddhâng, tapè ikhlas nèka berkaitan kalabân niyat. Mon niyatta karna Allah, marè sampèyan èbâghi, maka jhâ' manno, jhâ' sampè' but-sebbut polè, jhâ' ca'-koca' polè. Nèka ampon ikhlas. Jelas, ghi? Nèka ikhlas. Mandhâr padâ'â bisa ikhlas. Amin. "Wa man idda'a hubban Nabi," ca'èpon Imam Hatim Al-Asam, "pasèra orèng sè ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bi ghairi hubbil fuqara wal masakin, tanpa lebur dâ' ka orèng-orèng fakir bân orèng mèskèn, fahuwa kadzdzab." Ngako cinta dâ' Nabi Muhammad, ngako lebur dâ' Kanjeng Nabi, tapè ta' lebur ka orèng mèskèn, ta' senneng ka orèng malarat, nèka èkoca' ghendhâk sareng Imam Hatim Al-Asam. Apa napa? Kanjeng Nabi nèka cè' lebur ka orèng malarat. Nabi Muhammad nèka mènta odi'-odi' malarat, nyo'on sèdhâ-sèdhâ malarat, è mahsyar budiyân anyo'on èpapolongaghi bân orèng-orèng malarat. "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dhân kaulâ paodi'aghi mèskèn, pasèdhâ'aghi mèskèn, bân budiyân papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Cè' lebur ka orèng mèskèn. Sampè' Kanjeng Nabi nèka, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Kaulâ bân ajunan, Kanjeng Nabi nèka mon sampè' èonjhâng bi' orèng mèskèn, ajabahu ijabatan mu'ajjalah. Mon sè ngonjhâng orèng malarat, dhuli mangkat, dhuli entar, dhuli èkaparlo. Persis sè kanto. Mon sè amolodhân teppa' ka sè malarat, pas ana'na sè ro kaonjhângan. "Kakè, Cong, kaonjhângan." "Kakè, Pa', engko' kennyang." Oh, mon sè amolodhân teppa' ka sè soghi. Onjhângan kol 2, kol 1 la asèla. Kol 12 la èjâgâ, èjâgâ, èko bi' binèna kon ka' towa. Apa lè' è dhissa biyasana matta'a. Matta'a. Lakèna dâteng ollè berkat arbu'ân, binèna bân ana' ngambâ' berkat. Dânna', Cong, jhâ' li-ghuli, ko' bânnè kèng ngala' kèng terro tao essèna èbukka'. Engka lagghu' entar ka muslimatan, dhâddhi samuslimatan sè èkakandhâ. Kon ka' towan rajâ'ân taon sè bâri' molodhânna lè' èko. Arapa, Yu? Satèya adâ' nya' lettèkka èko. Èko loppaè. Hadirin, dhâddhi kaulâ bân ajunan mandhâr budiyân èkapolong kalabân kalompo'-kalompo' orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma. Bâgiyân ajunan nè'-binè' sè sabbhâr èteppanè kamalaradhân, budiyân bhâkal èkapolong bi' Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, kè'-lakè'na kaulâ bân ajunan sè sabbhâr ketika malarat mèskèn, budiyân èkabhâreng sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Mandhâr maso' sowarghâ kalabân tanpa ètong-bitong. Orèng mèskèn nèka lebbi ghâmpang maso' sowarghâ dâri orèng soghi. Apa napa? Nomer sèttong, orèng soghi nèka halalla èhisab, halaluhu hisabun wa haramuhu adzabun." Orèng soghi nèka mon dhunnyana halal, halal kabbhi. Èbitong, ètanya'aghi, romana bârâmpa, sè aghâbây roma andi' bârâmpa, alako apa, dâ' remma carana alako. Ètanya'aghi kabbhi. "Wa haramuhu adzabun." Orèng soghi nèka mon dhunnyana nèka dhunnya haram, èsèksa, hadirin. Halalla èbitong. Orèng malarat, apa sè èbitonga? Cè' ta' andi'. Mangkana ghulâ serrèng bâdâ tiap pangajiân, bânnya' orèng nèka sukses ketika èuji kalabân malarat bân mèskèn, tapè bânnya' orèng nèka gagal ketika èuji kalabân kasoghiyân. Apa-napa? Orèng mèskèn nèka lo' bhuto sarat. Orèng mèskèn èentarè bi' orèng sè abângon masjid, nyo'on sombhângan, lo' aberri', enten ta' cerrè'. Apa sè èbâghi sè adâ'? Orèng soghi èentarè, paberri' nèng dhiddhi', cerrè', padahal aberri' kèng pola dhiddhi', cerrè'. Orèng malarat èentarè ta' aberri', enten ta' cerrè'. Orèng soghi nompa' mobil pas kacana ètotop, sombong rowa. Orèng mèskèn nompa' mobil, kacana ètotop, enjâ' lo' sombong, jhâ' kèng lo' tao sè mokka'. Èraghâ dimma ka'-bukka'an dâi. Sè mobil. Tapè kan napso nèka pèkkèrra pagghun kodhu andi' kan sanèka napso. Padahal asllina bânnè penting andi', sè penting nompa'. Makè ta' andi' mon ta' nompa'. Makè andi' mon ta' nompa'. Èngghi. Bâdâ orèng soghi andi' Alphard, orèng sakè', orèng nompa' kursi roda, Alphard èghibâ pembantuna. Bâdâ, kan? Nèka nyamana andi' dhunnya tapè ta' andi' rezeki. Bâdâ orèng nèka andi' dhunnya tapè ta' andi' rezeki. Teggella lèbâr, talona lèbâr, temmènè jhâghung, jhâghungnga lu'-julu'. Kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Nèka nyamana dhunnyana bânnya', rezekina ta' andi' sakalè. Bhender? Bhender? Iyâ, bâdâ orèng nèka enten ta' andi' dhunnya tapè andi' rezeki. Nga' sampèyan enjâ' bânnè andi' mobil. Kèng bân malem nompa' mobil. Nemmo dimma? Ngampong. Majâr nèng 5.000, ta' èngghi? Majâr 10, bâktona ongghâ-ongghâ, bâktona toron-toron. Mobil terkep kennèng senggol, ta' ro'-noro'. Mobil berrè' tao-tao ta' noro' ngasaè, ta' noro' ruwet. Mon sè andi' mobil, hadirin, abukir pèkkèran tako' kennèng senggol, tako' berrè'. Empèyan, apa sè èpèkkèra? Bhender? Dhâddhi, kaulâ bân ajunan nèka bânnè penting andi', sè penting kaulâ bân ajunan torassa andi' rezeki. Dâ' remma orèng sè andi' rezeki nèka? Ciri-cirina sèttong orèng bânnya' rezekina nèka sehat. Mon sehat nè bânnya' rezekina. Orèng nèka makè soghi, mon ta' sehat, bo, ta' adâ'-adâ' apa-apa. Ko' sapè, darah tinggi, Cong. Ko' ajâm, betel-getel, ko'. Kacang, ko' asam urat. Ma', tangki. Èbèrri' sè ma'-lemma', kolesterol na' ta' bisa. Èbèrri' teh pucuk, kencing paka' engko' ta' bisa. Ko', mon kencing paka' rè sara, Bu'. Sara'an bân kencing manis rowa. Kencing paka'. Soghi makè soghi. Mon bi' panyakèt, jhâ' ta' saterrossa. Orèng sè hadir mangkèn, alhamdulillah, enjâ' bânnè orèng soghi. Kèng alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Ko' sapè paghemmet, ko' ajâm padâ, kacang karè kolè'è. Mon èbèrri'i Fanta, èbèrri'i Sprite, èbèrri'i teh pucuk, pa' ta' ènom bânnè kèng kencing manis, enga' ka kompoy sè èro'. Iki bâ' molè kènè. Allah, dâ' iyâ rè. Anyo'on, mangkana ghulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân. Ghulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân. Orèng samporna odi' nèka bânnè marghâ bânnya' dhunnyana. Orèng samporna odi' ka'dinto marghâ bi' Allah èparèngè rezeki sehat. Alphard saèm 800. Saèm 800, mon sampèyan terro mellèya Alphard, lakona sampèyan ngala' derrep saarèna 100.000 ghâjina. Pas terro mellèya Alphard, nangghing ngala' derrep sampè' ka lagghu'na kèyamat. Makè sè laèn matè la jhâ' ambu ngala' derrep dâ' iyâ. Alphard nèka mobil ghântheng, nyaman, lembu', kèng makè nyaman, lembu', mewah. Mon sè andi' nèka bi' panyakèt, ta' kèra nyaman nompa' Alphard. Padahal mobilla nyaman, kèng mon sè nompa' bi' panyakèt, ta' kèra nyaman. Ta' osa jâ-rajâ panyakèdda, ta' osa tumor, kanker, gagal ginjal, ta' osa. Dun-budun duwâ'. Èttonga bâ' è kanan, èttonga bâ' è kacèr rèya. Tompa' Alphard jâ. Atapa' ka polisi tèdung. Aduh, aduh, ya Allah, Allah, Allah. Kalangkong mon ngonjhâng ghulâ nèka jhâ' bâgi entar ghulâ ghun. Ya Allah. Aduh, aduh. Sampèyan sè ka'dinto ghellâ' nompa' Alphard. Nompa' Akol sè dâ' ka tojjhuna, la ngghi? La, iyâ, lèbât sè èpentongngaghi polè marèna. Polè, polè. Ngalto polè marèna kakè, yâ. Sampèyan sè ka'dinto ghun nompa' Alphard ghellâ'. Jhâ' nompa' Akol pickup. Adâ' atang, adâ' ka tojjhuna, kelontar, kelontar. Kèng sampèyan, ma' jembhâr ghâllu gara-gara sampèyan èparèngè sehat. Gara-gara mè' bhendher ca'èpon Bang Haji Rhoma Irama kassa', "Walau makan sederhana, ikan asin sambal lada. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga." Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah. Cihu. Aduh, udah iyâ, iyâ. Udah iyâ, deh. Abinèya tello' berarti, ya, deh. Rembi', rembi' kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, èbâli'na polè, simpullaghina polè. Kaulâ bân ajunan dhâddhi ommat palèng molja, dhâddhi ommat palèng bânnya' ghânjhârânna, dhâddhi ommat sè maso' sowarghâ dâ'-adâ' budhina è akhèrat. Gara-gara aketthèng dâ' ka palèng moljana makhluk sè asmana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana penting kaulâ bân ajunan mangkèn hadir areng-sareng, asholawat areng-sareng, asambhung dâ' orèng sè palèng molja nèka. Karna kaulâ bân ajunan sè molja kèng marghâ aketthèng dâ' kamolja'an ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Makana pahamolodhân kaulâ bân sampèyan, samoghâ ètarèma. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan budiyân è akhèrat èkapolong bi' kalompo'na Nabi Muhammad. Atau èkapolong bi' kalompo' kaluwargana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna budiyân kaluwargana Nabi Muhammad nèka andi' keistimewaan khusus. Sampè' bâdâ lagu, "Inna fil jannati nahran bil laban li Aliin wa Husainin wa Hasan." Kaluwargana Nabi Muhammad, Sayyidina Ali, Hasan, Husain, nèka budiyân andi' songay dâri susu khusus untuk kaluwargana Ghustè Kanjeng Nabi. Ajunan sè noro', ajunan sè asambhung, insyaallah budiyân bhâkal terros. Bhâkal èparèngè mandhâr teppa' ka'dinto. Mangkana, mampu amolod, torè amolod. Ta' mampu amolod dhibi', è kamma bâdâ molodhân, torè entar, hadirin, torè entar. Ajâgâ sambhungan, karna kaulâ bân ajunan mangkèn èpamolja. Ghânjhârân bânnya' sareng Allah, èpadhâddhi orèng sè omorra palèng dhiddhi', karna jân odi' è dhunnya nèka jân ruwet asli. Jân ruwet bânnè jân nyaman. Kèng kaulâ bân sampèyan terlalu lebur ka dhunnya. Mangkana èman sè matè, padahal matè nèka lebbi nyaman. Enten ongghu. Wah, ta' parcajâ. Sampèyan ta' toman tao matè. Maksodda polana ghi' ta' arassaaghi la nyamanan, nyamanan matè bân odi' nèko, nyamanan matè. Alam nèka jân kabudi nèka jân nyaman. Lambâ' manossa nèka bâdâ è alam embu' kan, è alam tabu'. Èngghi. Dâri alam tabu' nèka, mangkana bhâji' nèka ketika keluar, kan nangès. Bâdâ iyâ masa' rèng bhâji' lahir. Apa-napa mè' nangès bhâji'? Sakèng dâri bhungana, ca'èpon ulama, dâri alam sè sempit ngallè dâ' ka alam sè cè' legghân. Dâri alam tabu' ka alam dhunnya, ghâjâ' bârâmpa kalè legghânna nèka. Ca'èpon ulama, dâri alam dhunnya ngallè ka alam barzakh. Legghânna alam barzakh nèka bân alam dhunnya. Legghânna alam barzakh bân alam dhunnya padâ parghândhinganna legghânna tabung embu' bân alam dhunnya. Paènga' napa legghânna alam barzakh nèka? Alam barzakh nèka alam erroh. Sè ca'èpon Imam Qurtubi, "Fauqas samawati sab'i." Erroh nèka bâdâ è attassa langngè' kapèng pètto'. Ènga' napa legghânna? Jhung legghâ'ân polè. Jâ padâ parghândhinganna alam dhunnya bân alam tabu'. Parghândhinganna alam barzakh bân alam dhunnya nèka. Dâri alam barzakh ngallè polè budiyân ka akhèrat. Enga' napa lèghân akhèrat? Jhâ' sowarghâ nèka, dhing tong-sèttong orèng sowarghâ nèka padâ bân pèttong langngè' pèttong bhumè. Kaulâ bân ajunan mangkèn sèttong langngè' sèttong bhumè nèka. Èkabârâmpaè manossa, sèttong orèng budiyân lèghâna bisa padâ bân pèttong langngè' pèttong bhumè. Jannatun arduhas samawati wal ard. Sè lèbârrâ ka'dinto padâ bân lèbârrâ langngè' bân bhumè. As-samawat, mè' ngangghuy jama' nèka. Pèttong langngè'. Ardi nèka kan pèttong bhumè, mè' ngangghuy mufrad ca'èpon ulama. Polana bhumè nèka makè la pèttong lapis, tapi bahannya sama. Langngè' nèka pètto' èn-laèn. Makanya lafat sama nèka ngangghuy samawat, ngangghuy jama' karena beda-beda. Dhâddhi kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ budiyân. Jhâ' alam jân budiyân lèghâ jân nyaman, jân nyaman. Secara akal saos, sampèyan mangkèn kan nagina tana, sampèyan nagina bhâjâng, sampèyan nagina kalambhiyân, nagin mandi, nagin istirahat, nagin tèdung. È alam barzah, ta' osa nèka pon. Adâ' lesso. Karena lesso nèka bhâdhân. Ta' ghin ngakan, karena lapar nèka fisik. Jelas, jelas. Kèng kaulâ bân sampèyan polana ghi' ta' onèng curiga. Padahal orèng mon salamet, mon salamet, mon salamet, ma' ghi. Mon ta' salamet mè' akandhâ'â è alam barzah. Cè' è dhunnya bhâi lo' pernah è bengkona malèng, ro. Jhâ' ngètek ro' ngaè songay dimma tako' ètemmo polisi. Akandhâ' orèng sè salamet kaulâ. Nga' sampèyan nèka kan salamet kabbhi nèka. Mon ta' salamet ta' kèra dâ' enna'. Bâ' ta' ènggi. Empèyan sakanto nèko kèng polana empèyan hebat. Empèyan sakanto nè bânnè empèyan hebat. Empèyan sakanto nè bânnè kèng sampèyan pèlak. Bânnè. Sampèyan bânnè kèng hebat, sampèyan bânnè kèng pèlak. Sampèyan kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Empèyan sè entar nèka bânnè orèng ta' andi' lako, bânnya' andi' lako, lakona èsabâ' èdina'aghi. Bânnya' sè nganggur maèn HP mangkèn pang-tapangan. Empèyan sè entar kanto bânnè semma', kala' amobilan jhâu dimman-dimman dâteng ka kanto. Sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Mantan empèyan, dhi' jhâu dâpa', sibuk èdina'aghi ma' entar. Sampèyan kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Ter bisa istiqomah. Demikian. Korang ngonjhâng polè, Bu. Paè patotok, ka? Kaulâ ghi' ngallèya kaparagâ'ân. Yâ, paragâ'ân kaadâ'. Pas kaparènduwân. Mon notot. Kakè lo' tao. Anak kecil. Kecil. Pon, sanaos sampèyan ghâjâ' sè bâdâ pa' mandhâr bâdâ manfaat. Maka sampèyan, mon sampèyan nèka lesso sè asolawat, sampèyan sengka sè asolawat, kènga'è, kèng akatèng Kanjeng Nabi abâ' dhâddhi molja, kèng akatèng Kanjeng Nabi ghânjhârân ètèkel, kèng akatèng Kanjeng Nabi maso' sowarghâ dâ'-adâ', kèng akatèng Kanjeng Nabi budiyân èsarè bi' Nabi Muhammad. Maka sampèyan insyaallah untuk amolodhân nèka dhâddhi semangat, untuk amolodhân maca sholawat dhâddhi semangat. Kaulâ bân sampèyan jhâ' sakènga ta' akatèng Kanjeng Nabi nèka tadâ' pa-napana, hadirin. Jelas? Dhâr bi' Allah èbèrri' istiqomah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sapora sampèyan ghâjâ'. Sapora ghi. Dhâr tapangghiyâ polè. Yâ jhâ' karo amin onjhâng polè. Makè amin mon ta' èonjhâng yâ lo' atemmo kèya. Engko' orèng dhidhi'aghi. Napa? Bâh, ghellâ' kassa'. Jangan ya, Dek. Jangan. Molodhân ya, Dek. Jangan ya, Dek, jangan. Jangan India-Indiaan ya, Dek. Ah, pèpè kalompang. Pèpè kalompang ghi, ko'. Empon molodhân. Alah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.